Ripengrang, ian kimchit violet ong·a. Ripengrang, ia kimchit violet-de bang·e ka·ja. Dikeming yellow color-ni kimchitni naibake ka·aia. Bang·e ka·ja, ripengrang. Color-ba silbea, angade sildika. Na·simangchi ia kimchit violet dongaba dongja. Balmitingode sila. Ia. Ka·jani gimin song·e cha·na ade namnika, indiba gitchakode ka·a cha·na man·ja angaban. Rimitba ka·taija. Ia arobak na·tok song·naniming arobak akenga ripengrang anga. Arobak na·tok song·ode rinok rinok dake toa dambede. Na·songba song·e cha·e nibo. Sabarangde cha·pijanaba donga. Indiba sabarangde cha·engnok. Arobak dambe dambe cha·namani indiba ripengrang. Ia arobak pang dal·a donga ia. Iaban arobak. Wak desi. Ia mangsa abini wak ong·a ian. Abide wak desi jale Christmas-o palna tangka bang·e bang·e man·aia abide wak desi pile. Na·songrangba wak jileming tangka bang·e man·gen ripengrang, jilna ong·ode. Jilbo na·simangba. Iaban arobak pang. Arobak pang bolma ripengrang iaban. Dal·aha. Iade damberangsa nama. Dambesa. Rinok rinok dake toa. Bri giminde aro bibal donggiminde toja ripengrang. Isi dongjoba arobak song·e cha·na. Arobak dongode chuliaia. Noksamo arobak dongode. Ia. Dambe, dambe. Den·e dono dal·dale ritimbatasim, indiba ia den·an dongjani gimin chonchon ritimanin iara balna am·aia chona chonanin. Bijak kangsa bibal dakba jolaia. Den·e dona nanga ripengrang. Dal·dale ritimanade, silsile ritimanade. A·barangode dal·e dal·e ritimachim agal so·ani gimin. Indiba ia noko ong·ani gimin den·ja. Aro abi mangni song·ani gimin changaba den·e donatjaha. Arobak ritimakon buring gimik sandini ripengrang. Ia, iaban chona, dike chonarangni sa sile ritimaiha. Bolmani dal·dalan dongja. Uaba. Sandirang ia barini sandina. Damberang. Iaban arobak dambe. Aro bachi donga. Dongjahakon da·ode. Sandia. Chona, chona donga. Aro bana donga. Kereng. Iaban na·kam song·e cha·o toa. Ka·tok, ka·tok dake. Iaban arobak. Aro iaba donga arobak. Bari ki·tikona sokbapil·aha ripengrang. Arobak sandian. Ia, prisla ide. Ke dal·dalsa namachim tarina. Iaban. Ke pe·e cha·anisa. Dal·e dal·e ritima, ia basila. Ia. Oh, neng·pilaha. Angni aro baksandibagipa. Ua bari ki·tikoni. Eke sandibaa, sandibaa. Ianona sokpilaha. Bari ki·tikona. Guerangba dal·dalbaengaha. Samtampi name sokna, name haia bang·sangja. Samtampiba dakpiltoa. Ade an·tangde na·kam song·o dakpiltonika, ia bang·ja. Ge·sa ge·gni uarang donga. Basakoba anga samtampi song·oko mesokatgen ripengrang na·songna. Ia samtampi uarangan chone chone ritimbaengaha, nabaengaha. Uarangan dike nasokbaengaha ripengrang kai. Ia ka·sa song·e cha·na namachim dambe dambe. Aro bang·sangkujani gimin song·naba chi·ongsangkujawa. Basakoba iaba bang·kalako anga song·eming na·simangna mesokatgen. Ian ong·aha ia. Bang·e man·aha. Ian bang·kalaha. Iako anga baringbate sikchabaeming na·tokna song·gen. Ia baringkoba siken anga aro bak song·ao. Ia baring sikchabara bang·e mesengja. Ian anga ia baringko siken. Aia, aia, bi·su donga. Aia, bi·su rasa. Baringko rongsa rongni sikchapgen anga ripengrang. Na·simangba saoba cha·kuja ong·ode song·e cha·e nibo. Ade bilongen tonika. Ronggittam ong·aenggirokkon. Iano baring. Ia baring minchamchamana ian anga. Gital ritime nangkana niming ake gala ripengrang anga ia. Pil mina bang·a. Nangpetpetaia baring cha·na man·chakpilja. Minasa minpila. Eming ia gital ritime nangkana niming ake gala ripengrang anga ia. Tade bite bang·kaljaha, biwalin bang·ade bang·enga, uarangchin. Minao bang·kuenga. Ua mina. Iarangara. A·mango salbakbake nanggiparangan donga. Mitela ripengrang na·simang sakantiko. Angna na·simang angni video-ko anga nama nama na·songna biaprangko tarina man·jaoba nama video-rangko tarina man·jagenchimoba ripengrang angni video-ko na·simang saksike nianina gimin bilongen mitela. Ripengrang na·simangni dakchakanina na·simang angna support ka·enga. Ripengrang sakantikon mitela.